Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita berbicara masalah gas Andaman yang ada di Aceh. Berarti gas terbesar di Asia atau di dunia, ya kan? Nah, tapi yang perlu kita peugah uroe nyoe, ya, geutanyoe atau pemimpin Aceh baru teukeujot. Pakon peugah teukeujot? Pipa karab trok Jawa ka dipeugöt. Geutanyoe mantong tapeugah nyoe atra Aceh. Ha, mantong nyoe harus na undang-undang Aceh. Ha, telat teukeujot, telat jaga lah. Ha, óh kali sambong keudeh baru tanyoe tabeuteun lagèe. Ha, kana pakon lalé. Ha, padahai pipa ka trok Jawa keudeh. Ha, jinoe baru tapeugah nyoe gas Andaman nyoe harus taolah di Arun. Ha, baru peugah lagèe nyan. Ha. Padahai sigohlom jih kan bisa memberikan penjelasan yang tepat. Apalagi pemimpin daerah, ya kan, pemimpin Aceh. Ha. Kan jeuet neupeugah, "Kamoe sesuai dengan undang-undang perdamaian, undang-undang pemerintah Aceh. Hasil Aceh tetap diolah di Aceh." Kan jeuet neubeuteun lagèe nyan. Nyoe kali diolah keu ka tajih keunan. Telat teukeujot sabe. Ha, maka jih, bèk lalé, wah, bèk lalé, wahai pemerintah Aceh, bèk lalé. Ha, juga DPRA, apa, DPR RI. Ha, bèk lalé ngon péng grik. Karab trok pipa i ho Jawa, baru teukeujot ayo dia mandum. Makanya, peugah lagèe buet, peubuet lagèe na. Ha, 70, 30, nyan harus na. Lagèe nyan jitekan laju. Mana kamoe masyarakat pipa nyan meutot mandum tu. Ha, nyan mantong lé himbauan keupada pemerintah Aceh. Ha, bèk talô bulèe, geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe, bèk talô bulèe. Ha, jeuet peugah deungon sesuai perjanjian MoU Helsinki, jeuet peugah aju lagèe nyan aju. Meuhana merdeka cok aju. Peue preh lom man.